Hola mis amigos, ¿qué tal? Bienvenidos a este canal Tutoriales Guarachero. Hoy vamos a aprender a cómo crear Hammond, cómo crear esos sonidos que se utilizan específicamente aquí en el Zulia para lo que es la guaracha zuliana, ¿ok? Entonces vamos a ver. El teclado que estoy utilizando es el PSR 740. La verdad que es un teclado, no es un teclado nuevo, pero la verdad que me gusta mucho el tipo de sonido que se le puede crear. Entonces fíjense, y está un poco dañado porque la verdad que estaba arrumado. El teclado no está en funcionamiento como tal, apenas lo estamos sacando para tratar de arreglarlo. Entonces ve, aquí vamos a utilizar lo que es el banco de memoria. Tiene 4, pero si nos vamos aquí a la función registro de memoria, tiene, si se fijan, tiene bastante espacio, llega hasta 32, pero vamos a utilizar el, el banco número 1 y tiene 4 espacios para registrar. Entonces vamos a hacer el primer sonido, que es el órgano el más grueso, el órgano Hammond Pato. Entonces vamos a buscar el primer sonido. El sonido, el main o el R1, aquí en este caso R1, voice R1, que es la voz principal. Si no me equivoco es vamos a ver, aquí 547 Squarle 2. Así es como suena, ¿no? Ese es el sonido que deja este tipo de para la voice R1. Vamos ahora a activar la R2, que es esta que está aquí, la R2. Bueno, si se fijan, tienen como un string. Si escogemos aquí la R2, tiene un string. Vamos a cambiarle, vamos a colocar el 553 Cine LED. Ahora no, vamos a escoger vamos a escoger el 553. Ahora lo que vamos a ir a funciones, este botón dice función, lo que pasa es que está un poco ya desgastado vamos aquí a octava. La voice R1, esta que ven aquí, vamos a ponerla a -1. Y la voice, aquí pulsamos la 2 para seleccionar en 1. Fíjense, en 1. Bueno, vamos ahora a seguir paneo reverberancia. Vamos a dejarla en 80, la R2, y la R1 también vamos a dejarla en 80. Bien, salimos de aquí. Entonces volvemos a función, le damos a la función y nos vamos hasta efecto digital. Escogemos reverberancia, reverb. Yo voy a escoger el HAL 5 y luego vuelvo a presionar y lo coloco en 80. ¿Ven la diferencia? Ahora vámonos para mixer. Aquí estoy hablando para ya configurar los volúmenes. Si se fijan, la R1 está en 100, vamos a colocarla en 110. 110. Y esta la vamos a dejar, vamos a probar con 75, a ver qué tal. 75. Bueno, pueden observar cómo dejé la configuración. Bueno, este teclado él posee dos perillas, esta de pitch bend y esta de modulación. Entonces vamos a irnos hasta función, le damos aquí a función de utilidad, buscamos donde dice touch, donde dice este pitch bend lo vamos a dejar en 0, está en 0, está bien. Y aquí en modulación le vamos a dar modulación. Es para que él pueda, al moverle aquí esta perilla, pueda hacer un vibrato, ¿ok? Entonces fíjense.
tal caso este es para el que tenga el tipo de teclado 740. Ahora vamos aquí, activamos el DSP1 y vamos a donde dice multi-efecto. Aquí me va a abrir esta pantalla de DSP1, DSP2 y DSP3. Nos metemos en el 1. Aquí dice Delay LCR2. Le damos nuevamente aquí al botón y vamos a colocarle todo. Luego le damos hacia atrás y con el disco vamos moviendo hasta conseguir uno que dice EQTEL. Ahora miren la diferencia cuando desactivo. Ahora cuando activo. Entonces se pueden dar cuenta que ven que la diferencia es mucha. La verdad no me gusta cómo suena de esta manera, pero sí de esta. Entonces esa es la configuración para hacer el órgano Hammond Pacto. Entonces aquí le damos y como pueden ver ya memorizó. Lo guardé. Este es el 2 y si presiono el 1. Ok. Vamos ahora entonces a hacer el segundo, el tenor. Aquí ya vamos a dejar estas configuraciones, pero en la Voice R2 vamos a agregar, yo creo que con esta me sirve. Entonces Melo 551. Vamos a función, al botón de función y le damos parámetros de edición. Aquí la R1, la voz R1 la dejamos la octava en 0 y la R2 la dejamos en -1. Ok. Vamos en mixer para ver el volumen, a ver si vamos a ver si cambiamos la voice. A ver qué tal, cómo suena con esta. Entonces nos vamos nuevamente a función, parámetros de edición y volvemos a cambiar la octava de la R2. Ahora vámonos a mixer y le vamos a bajar. Bueno, aquí la dejé en 64 porque la verdad que el sonido, este Dynamic Sactum es un poquito fuerte. Entonces, ahora aquí le voy a activar, ya tengo la configuración lista del efecto. Y le activo este botón. Ve que suena excelente. Escuchen, sin el botón activado y le activo los dos. ¿Qué vamos a hacer? Bueno, vamos a memorizar. Ya ahí quedó memorizado. Bueno, ahora lo que vamos a hacer es hacer el trompeta. El Hammond de trompeta. Entonces, ya ahí tenemos las voces. La R1 y la R2 lo que vamos a cambiar son las octavas. Entonces, esta voice R1 la dejamos en 0. Pueden ver que la dejo en 0. Y la R2 vamos a colocarla en 1 a ver qué tal. ¿Ven? Ya aquí tiene, obviamente, si lo desactivo, ve cómo suena. Ahora, ya activado, podemos ir a mixer para configurar los volúmenes. Aquí vamos a ver si lo dejé en 77 y me parece que suena bien. Lo que no sé es si la reverberancia no se mantiene igual. La reverberancia se está manteniendo igual. Entonces, bueno, ya este sonido también quedó. Vamos a darle memorizar en el 3. Se pueden dar cuenta que el teclado está un poco, bueno, no está en muy buenas condiciones, pero lo importante es el trabajo que hace. Vamos a ver. Ve, hay unas
gomas que no le sirven. Por ende no suenan las teclas. Bueno, por último creo que hace falta otro tipo de Hammond, de sonido. Vamos a escoger el campana. Este que está por aquí. Ajá, la voice R1. La voice R1 aquí. Yo voy a escoger el 555. Y la número... Y la voice R2 tiene string. Vamos a escoger el 549. Aquí voy a desactivar el vibrato. Bueno, vamos a ahora configurar. Nos vamos a función, parámetros de edición. Le doy, vamos a escoger la voice. Vamos a escuchar esta voz sola, la R1. Bueno, esa voice le vamos a poner la octava en 1 para que sea más aguda. Y la voice R2, si la escuchan sola, bueno, esa la vamos a poner, le vamos a colocar la octava en -1. Ya aquí tienen el sonido prácticamente formado. Vamos ahora, la voice 1 la dejamos en 110. Me parece que la voice 2 tiene mucho volumen. Entonces la colocamos en 80. Voy a bajarle un poquito más, 72, a ver. Esta parte del teclado tiene entonces la octava, las gomas las tiene dañadas. Entonces vamos a cambiarle aquí la forma de las octavas para que puedan ver. La R2 la voy a dejar en 0 y la R1 en +2. Entonces me parece que suena mejor. Aunque también lo pueden hacer la voice 1 555 y la voz 2 de igual manera 555. Yo creo que va a sonar mejor así. Entonces, sí, me parece que suena bien de esa manera, pero el volumen sí lo vamos a subir. Suena mejor ahí. Ahora vámonos a parámetros de edición y le damos digital efecto. Aquí, reverberancia, ya está en 5. Ya está en 5 y ya está en 80 también. Pero nos vamos ahora a parámetros de edición nuevamente, porque es aquí donde la reverberancia está muy poca. La colocamos en 80, la 1 y la 2 también. Entonces ya está listo prácticamente. A este tipo de órgano no le vamos a activar en ninguno de estos efectos porque no lo queremos que suene, no queremos que suene opaco, queremos que suene claro. Y aquí guardamos. Entonces a este banco de memoria se le puede colocar el nombre también. Si ustedes tienen este teclado, si tienen otro tipo de Yamaha, escríbanme, avísenme en los comentarios y yo les más o menos les explico cómo es. Aquí con las teclas se le puede escribir. Vamos a ver si me suena. Bueno, es que algunas teclas no me suenan, entonces le voy a colocar así, más o menos para que se pueda entender. Ahí está, ahí quedó. No quedó completo, pero entonces vamos a ver. Registro 1. Con vibrato. Este es el tenor. Registro 2. Este es el 3.